Pathen henga kataovin, kamoh tou jeng ahin. Kachangseh a katou vang chun katou khovah deh chet in, abol ding aumpon, kalung adongin, ahivangin Pathen in lampi eigonpeh nante. Nam khat ama chate a eilhen u, ama tahsan chen lhompi a tuni chana kikal sunga donlouvin eikoi ponte, tin kagelin, kakilhamonin. Chulai tah a chun kageldoh khat aumin, janhi a kisukha ho, pastor ho hi ei insunga ding lele ahitapon. Vannoi chitin namtin Christian ho jouse pastor ahiuvin amaho jong. Hijeh chun hitobang na hin tongdoh ho hin vannoi mitmu keu le society keu hitalouvin Pathen mitchang akhoikhah diu ahi, tin kakilhamonin. Tunin insung mite ho, eiho hi ilung u neocha cha aneo jep jiji hin, eiho le eiho kimu u ahin. Christian kiloikhomna dol a, lamkah tuikah a aham theilou jong hilou, amasanga agari maiya jong name plate phatecha cha kitah ahin. Ahiche ho hena nana a hitobang thilse abol u hi, vannoi in achung thu a oimo kalou hilouvin, van Pathen in jong achung thu hin tan teitei ding ahi toh kilhonin, inam uva dingin moh jense ahilouna dingin pan la jing u hite ti hi thumakai tobangin kaga seidoh nomin, insung mite ho, boina tampi ito nung u hijongle, tuni in jong lamlhah khomol a chele vale nanoh phah tah in umta jongle, tomngai tah a pan nahin lah uva, insung phatna ding le Pathen thupehna mun, taona mei ti kong jom dinga nahung kalson nau chunga avel avelin kipa thu kahin seiyin. Tulai tah hin ichenkhompi ho hin iman eigel pouvin, ima mong monga eigel lou u ahin. Hijeh hin ahahsana pu hah jin, ima la akibol thei pon. Hijongle hiche lai tah hin lunggim pou hitiuvin, lungdoi deh pou hitiuvin, solchah Paul in Rome mite koma lekha athotna a chun, Pathen eiho lama apan le, koiham eidou thei ding uva ati ahin. Tuni in Pathen tailou bel ding inei pouvin, inam sung uva chihna themna ti jong leu hen, eiho sanga ching masa nam atamin, athem masa nam atamin, tu le tua hetthei dinga inam ho jouse sunga athem pena inei ho jong hi mite hin ija agel lou ta. Tulai tah hin government a kiphin jong leu hen, a government jong chu ihatmo behseh phat le, a government in jong tha ajena ding um theilou ahin. Hijeh hin ei insung kioimoto sausau jong hi alou theilou a, ilhahsap behseh phat le ikioimoto jiu chu angaina mong chu ahin. Hijongle hilai muna hung ho henlang, hoilai a um ho hijongle, Pathen hing joh a bel u hitin, Pathen hing joh a lhut leu hen, Pathen san thei dol tah in kipe thengin taona ana mang leu hen. Chuchu Pathen in alampi ahin gonpeh teitei nauvinte ti hi kinem lal lou hela, pan ilah theina diuva iga sei u hi intin, kangaito le tuni hin Bible chang kasim nom atamin, hijongle adang hin simda tang katin. Taona hi hepkhat kahin kigot in tuni hin. Thutan vaihom ho 16 ma, chang 28 hi hin sim inge kate. Chutah chun Samson jong Pakai henga ataovin aseitai, O Pakai Jahweh, nahenga kahung taove. Nahin geldoh teiteijin tha neipen khatvei jeng cha hijongle, O Pathen, Philistine te chunga hin kamitchang teni langkhat phubeh neilahsah teiteijin, ati. Isimdoh u Bible chang Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Samson in Pathen henga suhgep a aum nungin, totnopna a akinei nungin jong, Pakai Jahweh koma taovin, Philistine te mihem hijat lah a kona hin kamitchang teni alangkhat phubeh neilahsah in, tin ataovin. Pakai Pathen in ataona asangin, abolkhelna ho adonpon. Hiche nia amitchot nunga, kho amu lou nunga, Samson khutna Philistine te thi ho chu adam lai, ahat lai sangin atamjoi atin. Tunin Pathen henga melmate that hen tin tao ding ihipouvin. Ihesoh igenthei nau, mi musit ihinauva kona hi eilhadoh thei u hi adang aum tapoi ka insung mite. Hichan hesoh genthei ithoh nung u, in le lou ijat ham vutvai kiso nungsang, ichennau gam leiset gamchang noisoh gam kit ta. Lhasiet jong um hilou ham ka insung mite ho? Jachat jong um hilou ham? Ka ngaito ji le Pathen in eiphatbolna ho hi kasim jin keima le keima jong ka ngaito jin, aphat dan, aphat dan hi. Ahi jeng vangin Pathen phatna isim jing laiyin jong Pathen deisah bangin na akitong thei jou ji pon. Tunin jong ken jong nanghon jong hoilai a hijongle insung mite hon ichungchang thudol u hi eigelpeh thei diu hi Pathen tailou adang aum mong mong poi ti hi avel avel in kaseidoh nom in ahi. Insung mite ho, Samuel lekhabu chu ivet na hile, Samuel phat laiyin lekhabu a chun Philistine te ahung kon tauvin, Israel mi Eli themput laiyin. Hiche laitah chun galmun a chun Eli chapa teni jong athi tan. Pathen bom jong ache ni a chun Eli thempupa tu khat ahung pengin, naodom nun, Israel te Pathen in adalha tai atin, Ichabod asah in ahi. Tunin ngaitouvin insung mite ho, Ichabod tobangin um ta jongle, eile tun ding kit diu, eisempha kit theiu chu lei le van le twikhanglen sem Pathen bou ahi kati nom ahi. Ikihouna ho, ima lamdoh ponte insung mite ho. Eiho le eiho khat le khat ikivetto nau pa ima hilou ding. Hitobang ihi phat uva hin, tunin Pathen henga tao leu hen, Pathen henga thum leu hen, Pathen henga Pathen thupeh, Bible in eiseipeh ho, Pakaiyin, keima kathen jeh hin, nangho jong nun le khan in theng un atin. Tunin insung mite ho, Pathen in a-o a eihoupi nau hilouvin, athu ana koisa, achesa mi masa ho a kona eina houpi ho jong, I insung uva ichan geiya itobanga iche uvam. Kingaito pha kit u hite insung mite ho. Jachat um behseh jengin. Kal a kom le nu nao chapang akiu tolin ikikai un. Kal a kom le insung mite. Akhut chong, akeng chong akitan, alol akitanin. Thopal dung pouva kitungin. Hiche laitah a phu eilahpeh thei diu chu koi ihol nalai diu ham insung mite. Pathen bou ahitai insung mite tuni in. Hoitah in ngaito uvin tun jong. Malam hinkho a jong hin. Ichan ikalson diu ham ihepouvin ahi. Ahivangin kipana pentah kageldoh chu. Tuni chana boina tampi um henlang inam sunga, i insunga ijat um jongle, Pathen in lungmong le lhamonga ilolhinna diu, taona thei ding mun ho lemchang eipe nalai uvin, gambeh gambeh in inei uvin, Moreh khopi nam mite ichennau ahin, Kangpokpi, Saikul, Churachandpur inei uvin ahi. Hicheho jouse ahin, aphat chengin panla in taona thei ding inei ho hi. Ochat umtah a hethem ho leiset mihem tia ding kangaito le tuni in. Atao jing ho jong, thase pou hitin, lungneo pou hitiuvin. Itaonau hailouvin, panla jing u hite ti hi kaseidoh nomin. Kum khat na chun katute ho khat in, akholai lenna a mi khochom khat hin, achagun angoh in, achagu angoh phat in, aleusah got u le, kagu, kagu lou, keiman kakihet nai ati ma hile. Min itobangin eimusit u jongle, musit thei ihi hilou chu eisempau nam hin tungdoh pa hi Pathen hi chu. Eisuma thah go ho hi mihem hi chu. Hijeh chun hicheho toh kidinte theina dinga chun, tahsa mihem a dinga vang chu hah ahi chu. Hah ahi chu. Ahivangin Pathen in thil ahimo khatcha koi lou. Hijeh a chu Pathen, Pakai Pathen in ama a dinga abai ngen ahina pa hi eihetsah nom uvin kilah u hitin. Ama bel leu hen thil kidang ahung so teng le, Twipi San a tolgo a Israel te chesah pa chu ama ahi. Kholjin vah le banga um a, Canaan gam a leng sagi te ana jopeh pa jong chu Pathen ahi. Lungneo poi tive insung mite ho. Koi koi hijongle, nu nao chapang hen hoilai mun hijongle, Israel te Canaan gam alut uvin, Jericho kulpi thupi tah ajou uvin ahi. Ahivangin mi khat ana suhkhel jeh in Ai khopi neocha, Jericho toh te thei hi naisai lou, gal lalna aum e. Israel pumpi a dingin lunghemna asoh e. Tunin jong ka insung mite ho, keng le kang a khat le ni sopi u le nao in jong, eima jeh a hi nam kipalna thei jong ahi ti hi, ichon nam lhah ho jong ivettuh kit diuvin, temna ikinei nom uvin. Koima vang chu perfect umlou ahi. Athenga umlou ahi. Agichang mong mong umlou ahi. Ajeh chu solchah Paul in, koima ahet u aumpoi atin. Rome mite koma lekha thotna bung 3-na langa chun, nave leu chun, vannoi a hin koima chonpha aum hih. Ahettoh jong aumpoi ati chu. Tunia hitobang ahettoh umlou ho chu, Jesu Christa ngailutna a kalson jom thei ihiu toh kilhonin, tunin kala chu ve leu hen, bung 3 a chang 40 a chun, eihon ichenna ilamlhah u ve chen u hitin, Pakai henga kile kit u hite ati ahi. Tunin jong inam pumpi uvin, mun tina um hon jong, ilunghemnau, ilungthoina ho jouse, ilhasetna ho jouse hi Pakai henga submit bol leu hen. Peter lekhabu a chun, Ken kapat thu hilou ahi. Bung 5 a chang 7 a chun, nalungkhamna jouse u ama chunga sep lhauvin, aman nakhankho diu agel nai ati ahi. Tunin Pathen lekhabu thenga iga simdoh u thucheng phep khat, Ahi toh kilhonin tuni in i pastor ho jong pastor mong mong ahi hetna sasa a, hichan a min eibolpeh tauva ahile, aban ipi seina lai ding ham ka insung mite ho. I insung u hi lungdon chu aumin. Tumasang phep khat lai in kho khat ahung kihal in, amaho jong Christian ahi jeh u chun, office langa konin Christian leader hon, kholanga chu seiya pha hilou ham kati le, tu hi gal ahin, mission ahi hi. Kajaona group a pat a chun remove ikibol in. Ibol theina ho hi eiho le eiho insunga thunoh abou tam ahi jin. Hijeh chun tunin insung mite ikitepna nom pen tah u chu, Samson in amitchang teni kikaldoh ta, chena kihen ta, mipin kichep golnopna anei ta, ganhing bola kibol ta. Ahi jeng vang chulai tah chun, O Pathen, Yahweh, nahenga kahung tauve. Philistine mite a konin kamitchang teni langkhat manbeh phu neilahsah in, tia atao a chun Pathen in phu alahpeh in ahi. Tunin jong insung mite ho, kisih pumpum le lungnem in Pathen lah thei dol tah in kisunem u hitin, Pathen henga panpina thum u hitin hileu hen, melmate chu that gam hih jongle Pathen in lampi pha eipeh diu ahi ti hi iseidoh nom u ahi toh kilhonin, taona ana nei u hitin. Tuni a taona diuva kaga deisah, tulai tah a hin, tupet dinmun a ding ahin, hahsa lheh ding ahin. Hijongle amasapen tah in kipa thu isei jing u hijongle, Pathen henga ama hou thei a i um uva, i lungdon i lunggimna ho ama henga seplha khom thei dinga i umnau toh kilhonin, kipa thu ana sei u hitin. Tu le tu a i insung uva boina, lunghemna sangtah um pa hi, ama a kona eilah mangpeh theina diuvin taona ana nei u hitin. I gamsung u jong aban achal be louna dingin toh taona ana nei u hitin. Amasapen tah in ama kou thei a, ama hou thei a i koinau chunga kipa thu sei u hitin. I dinmun u toh Pathen henga ana lhun u hitin. Ama ban ding pa hi thilse a toibe louva apha ahung lhun theina dingin taona ana nei u hitin. Achaina keiman hin lei katin, tuni theidol chen taona ana nei u hite. Leng ho leng, Pakai ho jouse Pakai. Tui le lei le van chung gam sem ka Pathen, na min loupi ka thang. Tuni miten Pathen lim sempu ho hen lang, alungdonna lunggimna ama ngaito to in, lungolna hol u jongle, keiho vang cha in neisem uvin, hinnopna neipeh uvin, lungolna neipeh uvin, tanlou hela nangma houkhom theina, kalungdon kalunggimnau jong phut theina ding, nangma nei kalou a naphut thei ding, kakipah uve Pa, na min loupi kathang. Tunin kahesoh nau, kagenthei nau, kalengvai nau, kathum lal uve. Ahin vang Pakai nangman ipi lampi neipeh nom ham? Kanam sung uva ipi thu neiseipeh nom u hitam? Iti lampanga neilolhinsah nom u hitam, O Pa? malsol e Pa. Ahile, tol ding le ka nei o. Tol ding le ka. Mun den hilou ahi jeh in Pakai chu ka ti. Hijongle ka Pathen, tun na koma ka hung tai. Ka bouseh a hilou, kum khat ka hi thei na ti nangman nei. Na jil a na sem ahi. Lai a chun nangma phatna jeh in jat chom chom bol theina nangma. Hilai a kei bul a chun nangma ngailutna na la tan. Ka nam tiu jong thilse thil gilou ma a nam ko a. Sun le jan sepkhen pa, nisa le lhasam hin goltu pa, asi jouse amin che hepa, twi le lei le van chung gam sem ka Pathen, ka maban diu hi Pakai, iti lam ka nei sem te. Ka ngaito le Pakai, tijat jong um kasan, dimcha jong um kasan. Ka lungdon, ka lungkim nau hi tuni chan in jong Pakai pha ka soh tauve. Ahijeh vang Christa ngailutna mang bei, tonsot lom lou, van khopi lo thei cheh dinga abon kisuh theng kahi thei ding. Tunin ka insung uva nangma hung vaivop in nangma ka loupina nei. Thilpha tuni chan in nei bolpeh nalai uvin, thilse tampi hung lhun nung hijongle he Pa, twi le lei le van chung gam sem ka Pathen chun achate thumna ngailhi jinga nangma Pa a ka nei jeh u na min loupi ka thangvah uve. Ka ngaito le he Pa, tuni lunghemna nikho hi kum ijat lha ijat ka insung uva vei den ding hitam he Pa. Ka ngaito le tuni in pohgih hahsa sa ka pu ho hi lunggel nopna in nangman nei lelheipeh diuvin na koma ka hung tauve. Aphat lhinglou a meithai chaga ijat ka um diu hitam. Damlai ni hinkho ka mansung uva hinkho gam ijat ka nei jing diu ham. In le lou ka thu jeng bou ka jou uva ka kipa diu ham he Pa. Kipana dihtah ka nei theina diuvin, ka nam pumpi uvin, khangthah khangnou te le khang nanga kona chihna hetkhenna ka nei uva, nangma kipana thudol a ka gamsung hi pa banga ka lonkhom theina diuvin, kipanan vang nei bohpeh tauvin tin na koma ka hung taokhom jou uvin ahi. Abanin, taona ina nei kit diu hin tin. Taona tamthim kahin sem ahin, hijongle tun taona khat ana neiu hitin, phat top hung hi intin. Aphat cheng ahin, kei keu kahipon, insung mite ho, nangho jong nahi cheh diu ahin. Puldouna ahin hinkho akimang mang tan, igamsung u dinmun hi. Nungah gollhang lai lasa hon, thipul dou sangin nang ngaipul dou anai tin, lunghel tah in ana kisan. A value kahepon. Tuhin ichate jong pul akidou gam tan. Athilou jong, isopi, i u, i nao, i nu, i pa, i kinaipi athi ho pul jong kidou tha gam ahitan. Ditah monga hoitah ingaito le, leiset hi puldouna bep in hinkho kimang ding hitam ti hi kingaito ji le kihol lalna um in. Ahijeng vangin Pathen in eiho a dingin lungmonna, hesoh gentheina, thohkitna lou ding gam eisempeh ho hi akigeldoh tengle kalungdon kalunggimna bei tante, tia hi kilhamon ji ihiu toh kilhonin, tunin jong Pathen in eisemthah lou uva ahile, koiman eisemthah lou diu ahitai ka insung mite ho. Hoitah in ngaito leu chun, mi lah lah a, amol pen hijongleng, maban lampi hi mihem a dinga, mihem khohetna ikhohna ahile, khotlutna ding umlou ahi. Phat khat na dingin Manipur a ina cheng un. Officer lentah tah Manipur Police a, State Force a henlang, ahiloule ipi hijongle, lamkai lentah tah inei ho chu, phat chomkhat na dingin aumlou toh thakhat chan a hung um pan. Mihem a dinga kineppi pentah inei ho jong hung beisoh gam ahitan. Tunia hi ipi kineppi nalai diu ham? Kinepna ding um tapon. Hijeh chun Sam labu a, Asaph labol gasimdoh nom uvin. Sam 80 chang 1 a kona hin, hin suhsim inge katin. O hung khongai temin, Israel kelngoi china ching Pathen, Joseph kelngoi ja hoilele pa, cherubim vahtah chunga chun, Ephraim le Benjamin chule Manasseh lamngan, laltouna chunga natou tai. Hung thouvin, nathahat hin kengin, keiho huhhing din hung lojin, vo thaneitah, vo Pathen, neithah sem kit uvin lang, huhhing kachan theina diuvin, namaivah chun neisalvah uvin. Itih chan geija namite taona nalunghanpi nalai ding ham? An nehpeh ding khelin amitlhiuvin navah tan, twidon khelin amitlhiu nadonchimsah tan ahi. Heng le kom vetda din neiumsah uvin, kagalteuvin jong nuijat nopnan einei tauve. Neithah sem kit uvin, O thaneipen Pathen, huhhing kachan theina diuvin namaivah chun neisalvah uvin. Isimdoh nau athabeh in ibonchauva dingin Pathen in phatthei bohpeh kit uhen lang. Hiche lai ihin simdoh nauva chun, giltah a gel dingin nopna thu mong mong umlou ahin. Tunin Asaph hin ana mohbol ahipon, genthei hesoh pehna, Israel semphatna aumna dinga taona ana sei ahin. Tunin jong i insung u hi semphat kit theina dinga hi Pathen henga itao diu ahi ti hi ikitepna nom pen khat u chu ahi kit in. Leiset a hin musit in um jong leu hen, athuneipan aman program ahin semtoh thotho ding ahin. Tuchung jan nitah a i insung uva thilsoh soh u hi eiho jouse a ding hi keu hilouvin, vannoi chitin namtin het dinga nakitong ahi jeh in, avelin sei kit leu hen. Pathen in nam phatthei channa a, ahin nei theina dinga, lunggil tah a, nu le pa henlang pi le pu hijongle, taona iman jing pum uva, Pathen dong jing puma, Pathen a kona kihei mang lou dingin, iga kitem nom un ahi. Leiset mihem khat hina in, ikingaito tengle, aneo mong mong tabangin, akikingaito jin. Ahivangin, eisempa chun aneo mong mong dingin, amo um thim dingin eidei pouve. Hijeh chun, nikhat tengle Pathen in anam lhen achate, vannoi chitin namtin hetna, thil khat abol thotho ding ahi ti hi, kinem lal louhel a, Pathen bel ihiu toh kilhonin, tuni chana tao jing ihiu toh kilhonin, inam u semphat theina dinga, Sam labu iga simkhom nau toh kilhonin, tuin taona khatvei ana nei kit u hitin, itaona diuva kaga deisah chu, boina atam tengle, thunop pet henlang hile, aphadomin, boina atam chan ahin, lamkai a dingin lhuhsatna atamin, hijeh chun nam lamkai CSO jat chom chom ho jong, Pathen a kona chihna, thuheitoh themna, thusei themna, nam le nam kal boina chunga kidintena mun hijongle, thusei lasah a, Pathen panpi achan theina diuvin, taona naneipeh u hitin, chuna chungchonin, nam genthei ito laitah uva hin, koima a dingin nom hih jongle, malam hinkho a hi, Christian insung chondan dungjui chana, hou lamkai hou lhacha hon jong, hiche toh kidinte theina dinga, vai ahom theina diuvin, hou lhacha hou lamkai ho a dingin jong, ana tao kit u hitin, chuna ban jomin, haosa upa, gamsung mopohna, lentah ahiuvin koima hi aneo umlou hina jongle, haosa hon jong, gamsunga, Pathen lungdei a, khochaga vengchaga toh, insung mi ho jouse le, kho le veng ho gam leiset hi, Pathen dei a achin tup uva, amaho a kona chihna hetkhen theina, Pathen lunglam holna um theina dingin, haosa ho ding, lamkaite ho dingin taona nanei u hitin, chuna chungchonin, boina atam chan ahin nam sunga mi jouse akikipan thei pon, galmun del thei ding, insung mite, chate, naote ho, sopite, Pathen in tuni chana eitunpeh ho jouse a dingin, Pathen hatna a Pakai Pathen in avantil toh lhonsah jing theina dingin, taona naneipeh u hitin, chuna ban jom kit in anunung pen a dingin, igamsung uva tuni chana, lhagao lam thudol a, sun le jan jong hekhen theilouva, lunggel nei hon, Pakai Pathen o ajah uva, ahung kile hei uva, athu ala seiphong peh ding, ipeh theina diuvin, lhagao mangthai ho jouse dingin jong, taona nanei u hitin, taochaina chu, tuni phat topna jong hung hi intin, Upa Mangneo in, taona phat chaina hin la intin, chuchu keima phat hung intin, tun itheidol cheh in, taona ana nei soh kei ta hite ve. Nangma thua, kibul thua, nangma toh lhonkhom ahi. Akihen tang ho jouse. Songkul sunga kital. Adoh thei ka Pathen. Tunin ka sukhelna ka Pathen. Mite sukhelna ahi. Anam mite ho jouse. Tamtah in man lha. Nangma kan. Pakai. Na loupina hin. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve, Pakai tuni chan geiya nangin nei mapui uva. Chulai mun Pathen nangin nei vil nau mun le. Nangin gal nei jopeh na diu mun chulai mun theng nei lhatdoh peh nau mun a Pakai. Tun tah Pakai, tulai tah ka nam u. Lungjing tah ka um pet uva jong Pakai. Bel ding hing jing Pathen, nangma ka nei khah nalai jeh uvin na min theng loupi ka hin thangvah uve. Ka nam sung uva thil lhung thil soh ho hi Pakai, mihem chihnan ka hethem thei pouve. Nangma lam ka ngat na diuva thil lhung thil soh hile Pathen, ka lung u nei hei tohpi topi tauvin tin na koma ka tao uve. Pakai, tunin Pathen. Na lhacha Daniel jong humpi kama kona na chudoh hila ham tuni. Ka nam uva Pakai aning aning a gal hinga kimang ho jong Pathen nangin lungset tah in na loupina. Na nam then na chate ka hinau nangin na suhlang dingin na koma ka hin taopi uve. Tabanga lunggim gentheina ka to teng ule Pakai. Koima na chanam Pakai, ka kidintepi jou diu khatcha umpoi Pakai. Nangma bou ka neiu hi ahi jenge Pathen, lungset tah in Pakai. Alailunga na soh la, Michael Vantil Pakai. Hiche nam mite dou dingin koima chanam kipat ja hen na tia phon soh. Nangma na kamchang sohsa. Ka nam chung uva hin nangman hin sunglha tan tin nangma ka hin kou uve. Tua tabang um teng le Pakai nangma khat nahi banga keiho jouse jong khat hiding nangin na dei e. Ka kilungkhat thei ji pouve Pa, hiche kah lah hin. Lamkai ho dinga jong hahsatna tamtah um ji e. Lungset tah in ka lamkai ho jong Pakai. Alunggel ngaito nau, alungthim u le lungthim u. Athin u le athin u nangin na gop khom uva Pakai. Lungkhat thakhat na ka la son theina diuvin. Ka nam lamkai ho jouse ding jong na koma kahin taopeh uve. Lhagao lam vengtup dinga na ngense ho lhacha ho jong Pathen, lhagao a na sungdim dingin na koma kahin taopeh uve. Gamsung sutheng ding le vetup dinga na ngense haosa ho jong Pakai, nangma lunglhaina le nangma kipana dinga gamsung a vettup theina diuvin lhagao chihna na peh ding na koma kahin taopeh uve. Tuni na lhachapu na manchah, boina imacha umlouva, na in na thuthenga kona kitilkhou thei ding le ka nam pumpi diuva ka theitop soh uva ka taona ho, lungsetna nei sanpeh diu le phat ho jong dama nei cheisah ho kipa thu kahin seikhom uva. Hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Theitui hi gate lang bouseh a kihom ding ahin. Anu la chi ho jong tuni ben gate pi langa theitui kila utin don cheh ute. Bonchauva i donkhom diuva, theitui